example gaki tiga nda inche natangasire abanto seito maate aria bomachoge, ngateba abang'ina batige koraba morito, batige mpaka ka obochia oborwaire oborai bwachenchigwe. Why do I say this? Yes. Omong'ina oiborera igaa, geita aria nabo ba- bakoiborera, bamanya koru goswenenia omong'ina bamoira maate aria nyangito, batiga omwana ogo ogo obekire igaa enasari. Naende bamobogoria ne wheelbarrow korwa maate aria bakomoetia, omanyete omong'ina kaiboire natakeire koegwa care yaye ya obong'ina bwaye. Yes. Naende abere ang'e na omwana oye. Bono igo don't you think ng'a abanto baminto mbabwate amabera na abanainchi? That is wrong. That's very wrong. Immediately I come a governor in the Kisii County, egento keria gekorasira ebiasara biria bire ime aria nyagitari aria chi private institution chibekire ororo ng'a na chi pharmacy chikoonia amariogo igoro, bako entice omonto obarwe nonye oyo otatakeiri kobarwa, yaani omonto okobarwa because ene insurance eakana abanto abwo chibesa bwa chi chinyinge. That is what we have discovered. Omochimwa like uh, you want to- Ebikona bigokorwa level 6 iga, abanto bakobarwa no eh, don't go there onye tobwati banto bamino bakorigereria ebinto biria bwango. Okobarwa nonya kwage kogenda oegwe aspirin obwene aye okoenda surgery. Mwanche morende amang'ana oyo Because why? Yes. There are people bakorosia chibesa aria because of surgery. You see? Eki na egento kere confirmed. Is the governor privy to this information? Egavana nere tekoba temanya because abanto abegete aria nabaye. Egavana juzi iga, abanto apromote iga aria, na abanto tikomanya inche ase orwete gose mbobasi, na abairi amo na ebinyomba biaye. Banto monto mogetutu tairi promotion nonye mbari tachieti koa abanto on merit ng'aki, mbanto ki aba bakorete ki? Ba bachete ritang'ani bakorire egasi, a county is not for one community. Oko ogo oko ogo oko oko ogo okoa merits, ogopromote abanto buna bakorete ki? Abanyagitari baria bakorire chigasi chingaki chinyinge mbairi promotion, chinurse chiakorire egasi chinyinge chiairi promotion. Bono abanto baetwe, onye omoiri okare iga aria bonchari, nere okoegwa gwateba ng'a naete omonchari epromotion but omoi. Oyore omomache obe omoiri, nere oetwe epromotion, lakini nomoi toe toiri ng'a aye nomomache oge, igo kwaetwe because ore omoiri. Nepotism etasireti ecounty eye yaito, people will suffer. Thank you so much. Naende Yes. bare gwancha sagini. Yes. Ekepindi eke ekiarenge kebutoreru, ekiagera inche moche kong'a obogambi ekero omogaka oyo akorwa oo oyo simba, Yes. egasi ndatware nenkong'u eransumbue. So mheshimiwa, Ebware aye- kobutorera aa, Ehe. mong'ereri nkore abanto bakonyeke bwango, mbaenda to 35 years. Igo omochie goikera bono ekero.